Хакасиядағы олғаннарның национальнай искусство школазында 2014 чылда «Тигір хуры» фольклор ӧмезі тӧстелген. Ол тустаң сығара «Тигір хуры» ӧме Ағбан городтағы, республикадағы, регионнар аразындағы, тиксі Россия паза телекей синінде иртірілчеткен фестиваль-марығларда тӧреміл аралазып, чайаачы чидіглерінең паза чиңістерінең республикабысты ырахха саблапчалар. Пастағызына ирткен концертті кӧріп аларға чон кӧп чыылысхан. Оларның санында устағ-пастағдағылар паза Хакасияның культура министрі Татьяна Чаптыкова полғаннар. Татьяна Владимировна «Тигір хуры» ӧменің араласчыларынзар паза хоос устағҷыларынзар алғыстастарнаң айланған соонаң, аның холында чайаачы чолларын азып, устарын тиліткен ӱгренҷілеріне Алина Борисовна паза Аржан Вячеславовичке, сағамғы туста чайаачы чиит ӱгретчілерге культура министерствозының адынаң алғыстас пічіктерін читірген. «Тигір хуры» ӧменің хоос устағҷылары полчалар чиит чайаачы ӱгретчілер Алина Борисовна паза Аржан Вячеславович Туденевтер. Пӱӱл олар Чыл пазы ӱлӱкӱнде улуғ ойын турғызып, кӧрігҷілерге чапсых сыйых иткеннер. Ӧӧнінде піс сырынғабыс олғаннарның чайаачы устарын кӧзіт пирерге. Олғаннарның чайаачы устары пӧзік ӧс парған. Палалар уғаа мағат тоғынғаннар, тимненгеннер, кӱстеніп. Алғызым читірерге сағынчам позымның ӱгренҷілерімге мындағ морсыннығ концерт ӱчӱн. Программаға кирілгеннер наа кӧглер, позым пасхам кӧглер полғаннар. Аржан Вячеславовичтің хайдағ-да алтай сарыны полғаннар. «Тигір хуры» ӧменің араласчылары концертке нандырығлығ тимненгеннер. Оолағастар паза хызыҷахтар чахсы устарын паза тимненістерін кӧзіткеннер. Хайди таныхтаан Аржан Вячеславович, олғаннар пӱӱнгі кӱнге чоныбыстың аймах кӧг тиріглерінең чахсы ойнирға ӱгреніп алғаннар. Минің иди сағыс полған, анаң мин сураған палалардаң, желание пар ба, чоғыл ба тіп, анаң олар айтхан, піске интересно тіп, вот. Анда алтай чон музыкаларын, хакас, шор, паза тува, паза индейцтердің музыказы полған, хакас чонның музыкалары, тахпахтары. Аны прай аранжировка идіп, позыбыс инструментовка идіп кӧзіткебіс концертте. Палаларға сидік полған, но олар, ниме, пірдее чалтанбин, чахсы ойнирға кӱстенгеннер, улуғ тоғысты иткебіс. Кӧңнілері толған паза палалардың. Ансамбльға хынығ чӧрчелер. Фольклорный музыка, позының, пос чонның музыкалары хынча олар, анаң с удовольствием ойнапчалар музыканы, инструментке чӧрчелер занятиеға. Улуғ андағ патриот полып ӧсчелер. Чон кӧп полған, Асхыс аймахтаң кӧп, ниме, палалар ӱгренче пісте вот ансамбльда. И аның іҷелері, пабалары прайзы килген. Аржан Вячеславович Туденев алтай оолғы, изебі чох, таланттығ чайаачы ус. Пістің чоныбыстың культуразын, кӧг тиріглерін тилідеріне улуғ хозым итчеткен кізі. Тӧреем Алтайда, Кокаря аалда. Анда школаны позытхам. Анаң пеер ӱгренерге килгем, уже 10 чыл мында чуртап парим. Пеер мині Алина Борисовна хығырған. Кил, тіпче, палаларды ыыхтаң, хобырахтаң ӱгретчізі чоғыл, кил, ӱгрет. А то чох пол пар ол инструменттер, чииттерді ӧскірерге кирек. Идӧк чоохтаған мағаа. Анаң мин килгем, пастаан сигіс пала ал полғам позыма. Анаң сигіс пала Алина Борисовнаның, аның орнына аның палаларын ал полғам. Анаң оларды ӱгредіп, ансамбльді кӧмес чон идіп алғам, хобырах, ыыхты хозып анда. Мында мин основной, ниме, тоғысчы кізі мында, школада ӱгретчі кізі, а нимеде, Кадышева паза филармонияда анда мин заместитель полып тоғынчам. Пу ирткен концертте аның чайаачы тоғыстарын ӱгренҷілері ідӧк чӱрексіністіг толдырғаннар. Алексей Бояков паза Александр Сидеев хобырахта хайди чахсы ойнапчатханнарын пірдее ирікпин истерге чарир. Чоохтирға кирек, «Тигір хуры» ӧменің араласчылары аймах кӧг тиріглерінең ойнап, сарыннар, тахпахтар толдырып, кӧрігҷілернің кӧңнілерін аптааннар. Хакасия культуразының саблығ тоғынҷызы Мария Сергеевна Сартыкова пай опыттығ ӱгретчі, «Чылтыс» фольклор ӧменің хоос устағҷызы полча. Ол концертті кӧріп аларға ӧнетін килген. Мағат, постарын кӧрісчелер. Айдар кирек, мин сағынғам, оларды сағынмаам, даже даа мағат кӧдірілер зе ол палаларды, чахсы ансамбльлер ит алдылар. Ол айтханнар, чоохтааннар, кӧп ол ансамбльлер чӧрче конкурстарға прай, сыра араласчалар, аннаңар постарын кӧрчіп, кӧдірчеткеннер аны чахсы. Ам пӱӱн кӧрчебіс уже мындағ улуғ концертке читірлер. Мин сағын кӧрчем, чахсы ӧсче ансамбль, уже палаҷахтар кӧп пол партыр, санапчам, 12 пала одырчалар. А чахсы айдар кирек, анда ир палалар чӧрче, ну, кӧп нимес зе. Но олар палалар ӱгрен алтырлар, и хобырбах ойнарға, и ыхпаң ойнапчалар, хорыхпаан тасха сцена сых, постарын кӧрчелер. Анда чахсы кӧрге, айдарға кирек палаларның ӱчӱн. Программалар улуғ пол партыр оларның. Кӧрзең, 1 час прайлар олар аны ойнадыр, сарнадылар палалар. Ещё чахсы кирек айдарға, что Алина Борисовна позы сарыннар пасча. Ол пасхан сарыннарны олар, аның ансамблі, сарнап пирче піске. Пістің, пу айдар кӧп нимес, мындағ улуғ ансамбльлер, за пос инструменттернең. Аннаңар пу школада андағ ансамбль пол парғанда, піс только ӧрінерге кирекпіс. Чииттерді, пістің палалар тартчатханнарны, кӧрісчеткеннерні, позы пістің культураға тартып, ӧзіп одырчатханнарны, анда най чахсы. Аннаңар ол айдардың пістің ӱгретчілерді, ідӧк тудынып одырзыннар, ідӧк тоғынып одырзыннар, мының арғазында ідӧк ӧзіп одырзыннар. Сағыстар оларның хыйға ползын, ещё пасха сарыннар пазып одырзыннар. Чоллар аннаңар азых ползын. Постарының чоллары тох азых ползын. Палалардың, ол палаларға пӱӱн айтчалар, постың ӱністі палалар, чолларың азых ползын тіп. А оларның постарының ам, постарының даа чоллары азых ползын. Мының арғазын сағынар, оларның тоозылбас, мында ла пір концерттің зе, мының арғазын мин сағын одырчам. Вот мындағ концерт олар ит алғанда, надо прай районнарда чӧріп кӧрчең ползабыс. Пістің андағ чоғыл, пісте пір дее кӧріс полбаанчабыс. Мин пістің ансамбльнең пір ле хада Тастыпха читіре пар килгебіс, кӧріскебіс анда концертті. Пістің чон пісті пілбинчелер, испинчелер, тың даа чахсы пілбинчелер, хайдағ инструменттер пістің пар, хайда ойнапчабыс. Аннаңар чахсы поларҷых, олар ам иди чӧріп парзын, чирде концерт кӧрзелер. Олар школада постарының кӧп ойнапчалар. Аннаңар піс оларды анда кӧрчебіс, пілчебіс. Чахсы олар сағын полтырлар, мында городха сығып аларға сеп, мында, неме, залға. И кӧрер кирек, чон толдыра чыыл парды. Одырҷаң даа нимес чох полды. Аннаңар анда хом нимес, анзы чахсы. Нас всё-таки мында пар, хайа парарға, хайа ниме идерге кирек. «Тигір хуры» ӧменің араласчыларының устары чылдаң чылға тапталча. Олар частарынаң кічіг дее ползалар, кӧрігҷілер алнында, сценада постарын уғаа иптіг тудынчалар. Кӧг тиріглерінең ідӧк пір тыныстағы чіли ойнапчалар. Республиканың аал-городтарынаң «Тигір хуры» ӧменің концертін ӧнетін кӧріп аларға килген кӧрігҷілер полғаннар ох. Пӱӱнгі палаҷахтарны кӧргенде, кізінің чӱрегі саңай кӧдіріл парча. Мында пістің аалдаң Альфред Бурнаковтың ӱгреткен палаҷахтары, Кольчикова Мария паза Пахтаева Света. Олар ам ӱслеп парғаннар, а оларның пастағы ӱгретчілері Альфред Бурнаков полған. Пӱӱнгі ойынны кӧргенде, пістің хакас палаҷахтарының узы ӱгретчілерінің сылтаанда мындағ пӧзік синде. Хайдағ-да мағат ойнапчалар. Хайдағ чайаачы палаҷахтар. Хайдағ пістің музыкаға, пістің хакас кӧг тиріглерінге саңай пиріл салған. Уғаа чахсы ирепчі пуларны устап парчатыр, Аржан Тюденевтер сӧбірезі Алинанаң хада. Уғаа ӧріністіг. Вот мин оларға мындағ творческий сӧбіре хада чуртапчатханға уғаа тың ӧрінчем. Устар, творческий устары мынаң мындары, мынаң ох артых ӧссін. Чахсы, хыйға палаҷахтар, музыкаға чайалған палаҷахтар оларзар кӧп чир турзын. Оларның постарының мындағ устары уғаа пӧзік синде. Аннаңар мин оларны алғапчам, хазыхтары пик ползын, палаҷахтарынаң хада чайаачы тоғыстары мынаң мындары, мынаң ох артых парып одырзын. «Тигір хуры» ӧменің араласчылары искусство школазын тоозыбысхан даа ползалар, ӧмезер чӧріп, чайаачы устарын тилітчелер. Оларның санында чарых чылтызах Кристина Кольчикова. Пу ирткен концертте ол айдас узын кӧзіткен. 3 чыл Алина Борисовнада ӱгренгем. Анаң килген Аржан Вячеславович. Ам мин ӱгренчем музыкальный колледжте. «Тигір хуры» чӧрчем идӧк. Ансамбль минің ікінҷі сӧбіре полча. Мин чуртап полбинчам олар чох. Чайаачылар хакас кӧг тиріглерінің кӧні аптадып, матап морсанғаннар, іҷе-пабаларға даа палаларының чидіглеріне тың поғдархааннар. Мин хызыҷағым мында ойнапча. Ол тӧртең сапча, аннартын ӱнетін килгебіс. Ну, кӧңнібіске найда тол парды. Пӱзӱӱні сахтабаан полғабыс, мында ниме полар. Оларны хайди-да кічіг арахлатып, кемес ниме итпин салған полғабыс. А олар олардаң даа артых ойнапчатырлар. Но мин оларны чайғызын «Мир Сибириде» кӧргем, нимеде, Шушенскийде кӧргем. Ой, анда тоже маттап ойнааннар пар. Анда оларның тувинецтердең, алтаецтердең дее марығласханнар. Тувинецтер саңай ла улуғ кізілер полғаннар. Че пулар найлық чиҷегестер зе. Постарын улуғ ла кізілерҷе тудыптырлар. Улуғ алғызым читірчем мин, ниме, Аржан Вячеславовичха. Кӧбізін Аржан Вячеславович пулардаң даа аймас парча, а пастап Алина Борисовна полған. Улуғ-улуғ алғызым читірчем Алина Борисовнаға паза Аржан Вячеславовичха. Хазыхтары пик ползын, тоғыстары пӱдік пӧзік синде парзын. «Тигір хуры» ӧменің концерті улуғ кӧдірілісте ирткен. Алина Борисовна паза Аржан Вячеславович Туденевтерге хада тоғынчатхан арғыстары чахсы хабасханнар. Улуғ ойын соонаң олар ӱгренҷілерін алғыстап, улуғ нимес сыйыхтар иткеннер. Концерт чахсы ирткен, кӧрігҷілер чахсы удурлааннар, залға толдыра чон полған. Уғаа ӧрінчем, концерт иди махат ирт парған ӱчӱн. Прайзынға алғыс. Пістің «Тигір хуры» ӧменің араласчылары піске Аржан Вячеславовичпен хада мындағ мағат сыйых, час сыйлап парғаннар, уғаа ӧріністіг. Туденевтернің чиит чайаачы сӧбіре. Чайаачы устағҷылар чоныбыстың культуразын тилідеріне улуғ хозым итчелер. Аймах синде иртірілчеткен марығларда олар пасхан кӧглерні, сарыннарны ӱгренҷілері айдас толдырчалар. Оларның чайаачы чыындылары наа сарыннарнаң, кӧглернең кӧптеліп ле одырчатханы ӧріндірче. «Тигір хуры» олғаннарның фольклор ӧмезінің пастағы концерті пӧзік синде ирткен. Аннаңар чиит чайаачы ӱгретчілер Алина Борисовна паза Аржан Вячеславович Туденевтер алнынзар пазох ла наа чайаачы пӧгіннер турғысчалар. Алғапчабыс кӱстенҷіктерні, читкен чидіглерінде тохтабин, алнынзар ла халызыннар.